Dengan sebab dia salat, maka muncul dalam salat medan-medan rahasia, sehingga terbekas medan-medan rahasia di atas engkau pada zahir. Ureuëng nyang ka beutôi-beutôi meuteumé titel muqimus salah, ureuëng peudong salat, kon musalli titel geuh nyan. Nyan kadang-kadang dalam salat geuh nyan geutuwang lé Allah medan rahasia, lapangan rahasia. Ka trok makam sir. Jadi, batén geuh nyan ka jroh, ka gét, lagée neukheun lé Rasulullah, "Takhallaqu bi akhlaqillah." Berakhlaklah kamu dengan akhlak Allah, artinya berakhlaklah kamu dengan akhlak yang neuridha lé Allah. Gara-gara ka deuh bunoe sifatullah bak geuh nyan, sifeuet-sifeuet nyang jroh, sifeuet jamal, sifeuet kamal, ka teutuwang lam até geuh nyan, teubeukas bak lahé geuh nyan. Bak anggota lahé geuh nyan, akhlak geuh nyan siuroe-uroe cukup gét, jaroe geuh nyan cukup beradab, gaki cukup beradab, seulalu dalam akhlakul karimah keuhidupan siuroe-uroe. Pakon? Karena ureuëng nyan ka lheueh neukalon sifat jamal dan sifat jalal nyang na bak Allah. Nyang keujeuet seumayang nyan beutapatéh, teungku-teungku meutuah berbahagia, sebagai lapangan untuk terbuka rahasia Tuhan. Cuma tanyoe hana tateumé, berarti mantong musallin tanyoe. Gohlom muqimu. Ha? Nyan kan? Kemudian neusambung lom lé Syekh Ibnu Athaillah, "Wa tasyriqu fiha syawariqul anwar." Dalam salat itu, kadang-kadang bisa muncul cahaya-cahaya nur. Bisa muncul cahaya-cahaya nur. Nur peue? Nur makrifat. Man mika na cahaya nur makrifat bak ureuëng nyan cukup tinggi ka ilmu tauhid nyang hana peue meucilé nyan. Ka trok makam tamkin. Kiban muphom makam tamkin? Makam tamkin adalah makam teutap, han jitreun lé biasa, iék lom. Iék, iék, iék. Ya, pakon? Ih, ka meuteumeung cahaya makrifat. Cit nyan nyang geupreh-preh lé para-para ulama dum. Karena fid dunya jannah geupeugah. Lam donya nyoe na syeuruga. Man dakhalaha fiha lam yashtaqi ila jannatil akhirah. Soe nyang tamong lam syeuruga nyan hana lé rindu keu syeuruga akhirat. Fahiya ma'rifatullah. Meunyoe ka meuteumeung ma'rifatullah inoe donya, hana teuingat lé. Ya, ka meuteumeung. Lagée tanyoe meusikali tajak u haji. Watée ceurita lé gob bah-bah Ka'bah, Raudhah, ka lheueh tarasai. Kon beumakna hana rindu untuk kalon zat Allah singoh. Berarti kan nikmat syeuruga ka geucapai, ka geuteumeung inoe lam donya. Eh?